Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello Sam, happy first birthday. First time ko yung brand new video. Nubra ayaw kasi hindi makain sa birthday mo. Inintay ulay paraan para mabati ta ka. Pero syempre, paraan yan pero remembrance mo sa first birthday mo para sa mapanood mo matuwa ka. Makagalak ka. Yan, wish ko sa birthday mo, napang gawayan mo ka dalgaw. Patuloy yung blessings kay kayong family. And sana pagtakal mo pare ka mo pala di mamim ni dadim. Tas pakabait ka, hindi din dandanan mo ni mamim ni dadim sa ulo, hindi na pasaway, nakulit. Tapos nila di papadedwanin. Enjoy mo yung birthday mo sa hope. Happy birthday. God bless. I miss you, Sam.